Ja, dann besorgen wir uns noch ein bisschen was bauen, hä? Vor lauter Rumgeschlachte kommen wir nimmer zum Bauen. Iron Sword. Da, wer brauch ich dann? Oh Gott. Diese Feuermaus, ich weiß schon. Aber wo findest denn die? In der Wüste? Oder in der Savanne? Der Wormwood, da hab ich schon was. Zwei Stück. Pass auf, Rüstung. Ja, pass auf, was hat er noch? Etwas Moos, ja, das haben wir. Und Moos hat er genug. Ja gut, für Hosen langt net. Aber für Schuhe. Hey, fix, bald wieder Knochen. Jawohl. Die Steinschuhe. Könnt ma mache, Roger. Dann hat die auch. Ja, die Schuhe aus Stein. Zieh die an. Dann schmeiß ich die da rein. Und mein Obsidian, der ist fertig, oder? Die waren die Diamanten. Also, ich tät mal sagen, wir brauchen fast ein Lager, gell? Langsam wird ein bissel eng da. Ja, rote Blumen und Wasser. Moment, haben wir. Mehr Pilze brauchen wir nicht. Das hau ich weg. Ja gut, die sind fort. Und dann schalten wir. Eh freischalten. Aus Bogwater. Kriegen wir auch zusammen. Ja, jetzt aber. Kommt der fetzige Sound. Ja, bei der drunten meine Diamanten. Wobei, die laufen nicht davon. Wir bauen noch ein bisschen was. Ich wollte da noch fertig bauen. Mein Kamin. Ja, da sollte ich fast. Warte mal. Wenn ich das ein bissel ausziehe, ha? Und dann noch rum. Was hast denn du? Einen Teppich? Geil. Roter Teppich. Gelber Teppich. Der blutet ab wohl. Da, mei Leafy. Hast du Probleme? Geh doch. Und ich löse dir das Problem. Komm, wart emal. Zur späten Stunde gehn mer mal ins Bett. Do muss ich aa raffa. Hätt er gut mal aufs Ohr gehaut. Kommt die Arbeitsklamotten ins Bett, das geht schon mal. Und die braten die Schweine. In der frühen Morgenstunde. Und brennt zweimal. Hab ich direkt erwischt. Sulfur, Iron Slabs, ja, wart emal. Das kriegen mer ja zusammen. Ja, Eisenslabs. Ich mein, Eisen hab ich. Da holen mer Eisenslabs. Davon brauch ich acht Stück. Diamanten hammer. Ja, bei der Wachte. Mit Eisen muss noch e bissel sporen gehn. Pass auf, acht Diamanten. Und den Krempel hab ich dabei. Gut, dann brauchst du länger. Na gut, dauert e bissel länger. Und heit is e bissel neblig. Ja, bei der Burm. Mein Kamin. Den zieh ich jetzt wohl mal stur. Oh, Steinchen, ich seh nimmer. Jetzt ziehn mer e bissel außer. Alter, da hinten bauen mer zu, oder? Und dann machen mer noch, pass auf. Eine Schrägen, wo tun mer die hin? Da unten, na, wart emal. Ja, wie das als Slab? Den möcht ich haben. Passt dir das? Und dann ziehn mer auf, tät ich sagen. Okay, fix. Der hat mir voller Freude auf die Schnauze gehaut. Aber schaut net bescheuert aus. Sehn mer gleich. Und was sagst denn? Ein Kamin? Stört das groß? Net, oder? Aber das stört mich. Dass mich do wer obihaut. Und wir benötigen mehr Gras. Ja, pass auf, wär fertig. So, meine Slabs. Und dann mache mer jetzt unsern Handschuh. Lumit, wann brauchst du den? Ja, du brauchst Lumit. Corrupted Wood. Oh Gott, dafür muss ich ganz obi. Den Lumit findest du ganz unten. Und das Holz genauso. Das kriegen mer zusammen, gell? Aber Diamanthandschuh is schon mal gut. Geht die deutlich flotter. Wart einmal, wir wollten bauen. Und zwar haben wir jetzt das Problem mit dem Licht. Wir wollen die Viecher da drinnen spawnen. Ja, die Eisenlampe. Da machst mer jetzt. Was 20? Alter, was haben wir gesagt? Lampen. Ja, ihr Lämpchen. Wo sind denn die? Ich befürchte, ich hab zwei Krempel im Inventar. Denn ich find nix mehr. Bei Lämpchen und Stein brauch ich. Pass auf, do ein Lamperl. Ja, do Fenster drauf. Und da hinten im Eck. Wenn ich das ein bissel schöner verpack, ha? Pass auf, du gehst damit um. Pass auf, ich mein das mit dem Wood Wool. Wobei, warte mal. Wenn ich das so mache, Oder noch een draf. Bitte scheener. Zumindest bauen mer do zu. Wenn ich den do hinbau, fallt des auf? Ja, des is en Unterschied. Nee, oder? Hinten und vorn keiner. Pass auf, des ziehen mer do zu. Und do drunter hab ich so, oder so. Möcht eine Abstellkammer haben. Und du sagst nix. Allerdings bräucht man do fast e bissel Licht, hä? Oder? Stell do mei Betterl hinter. Geht des schee, hä? Oder möcht ich des Bett do haben? Do is emol der Teppich. Hey, der Teppich. Geschredderte Blattl. So, schreddern mir die Blätter. Wo mer hinfallen. Aber, ja, wart emol, des brauchen mer net hier. Und was sagst jetzt? War e bissel einladender. So, nein, so brauchen mer nur noch e bissel Licht, oder? Damit die net rennt do hinten. Und Lämpche marsch. Geht das? Und da ging mir ein Licht auf. Und do hinten, was sagst du dazu? Mister Woodfloor, wo bist du hingekommen? Ein kleines Malheur. Geht das? Oh Gott, das is so viel. Kuckuck. Oh Scheiße. Mach mich zu, du. Der blanke Pfuschenbau. Ja, wart emal. Da geht's doch hin. Und heller leuchtet. Und bist du fertig? Ein bissel, oder? Für den Teppich langt's. Ach, die brauch ich. So, wie sagt's jetzt? Da hinten mein Betterl. Passt, oder? Oder möcht's da herstellen? Da mitten einer. Wobei, dort is besser. Aber da is doch relativ finster. Für meinen Geschmack. Aber is des gut, wenn ich die Lampen da her tu? Oder wirkt des bescheuert? Ich glaub, des musst du mal ein bissel ausprobieren. Hinterher is meistens gescheiter. Alter, wie wirkt des? Wenn du reingehst? Wirkt bescheuert? Nein. Ja, pass auf, da drin. Auch noch ein bissel finster. Wenn ich da zwei Lampen reinbau, dann kann des langen, oder? Eine da her. Eine da her. Dann können wir die weg, zeigt das. Okay, Mann. Da tät ich sagen, da in der Mitte noch, oder? Und, was sagst denn? Hell genug? Da passt aber, das Eck da. Das muss noch ein bissel ausleuchten. Und da herum. Der Mann hier. Aber wenn du die Lampe an hast, dann siehst du das gar nicht, siehst du das? Da wirkt es immer hell. Aber wenn du das aus hast, dann is es finster. Und, wie schaut denn aus? Regnet draußen? Oder grad e bissel windig? Do zwei Lamperl. Und was sagt jetzt? Ja, und die sieht doch. Es wirkt etwas finster. Und des do drum, ha? Könnte man, nein, kann man nicht. Weil der nicht ausgeht. Oder kriegt dann drunter? Nein, kriegt nicht. Ja gut, das passt schon. Do is noch e Lamperl. Do waren die Stängel e bissel schlecht. Man bräuchte die Gaslaterne. Die werd e bissel heller. Da tät mer sehn. Do sin meine Fenster.